Estudante hirak-ne'e kompostu husi eskola tolu, hanesan eskola Molop Tasi, Maui no Omolai. Kompetisaun ne'e hanesan parte ida hodi komemora loron konsulta populár ba dala 16. Eventu ne'e organiza husi Klibur Juventude Molop ho intensaun atu eduka estudante sira hodi hadomi liután sira-nia nasaun. Aleinde ne'e atu anima mós komunidade hotu iha suku Molop relasiona ho loron konsulta populár. Iha eventu ne'e estudante sira sente kontente, maske eventu ne'e ho tempu ne'ebé badak. Maske tempu badak, maibé komunidade sira partisipa másimu iha kualkér eventu ne'ebé organiza husi komisaun organizadora, tanba sira sente hanesan divertimentu ida ba sira ne'ebé hela iha área rurál. Iha kompetisaun ne'e, aleinde tata krupuk, iha mós kompetisaun kanta inu nasionál. Ho intensaun atu hametin espíritu nasionalizmu no patriotizmu estudante sira-nian, hodi kontinua fó rekoñesimentu hodi valoriza luta ne'ebé erói sira oferese durante tempu rezisténsia. Ho kompetisaun ne'ebé kria husi komisaun organizadora, komunidade sira kontinua husu atu kria nafatin atividade hanesan ne'e iha futuru, hodi nune'e komunidade sira sente animadu ba loron importante iha Timor-Leste. Clementino Maia, hato'o reportajen.